Good morning sa lahat. Manyobrada naman tayo. Dito na ngayon yung magaling na pilot natin sa Manila. Shout out sa lahat. Okay, pilot on board. Thank you. 1.8 speaker. 1.8. Forward and up. First line, spring line first. Roger sir, copy forward. Okay. Okay po pa, spring line first. Okay. Okay. 1.5 speaker. Okay. 1.5. Hardwood. Hard port. Forward sir, beam sa pro. Stop engine. Okay, copy pro abim sa pro Stop engine sir. 1.8 speed. Parang BYD sharp. Sir. Parang BYD sharp. Malakas naman ka. Oh, malakas sir. O ba, parang Pag maabot na yung spring niya, itapon nyo lang pag malapit na pangpigil natin. Roger sir, pagpigil sir. Okay. sa buga lang up. Isang buga, kick. Kick lang. Fluid. Adjust lang, dead slow ahead. Oo. Pasok. Engine dead slow ahead now, sir. Stop engine. Upa, abim sa crane ng cargo 3, crane number 1. Okay, abim crane number 1. Basta siya po ano to dito. Two bullet sir, bow stop. Okay, ato bullard sa bow stop. Bisoy, clear ka na sa cargo 3 pro apo pa. Di ba sir? Okay. Ng cargo 3, yung pupa. Okay, abim pro cargo 3. One bollard, bow stop. 1 bullard bow stop. Wala mga ganti. First clear sa cargo 3. Okay, clear sa cargo 3 po pa. Clear na sure sir. Okay, first line na sure. Spring forward. Okay. Half bollard, bow stop. Okay, half bullard sa bow stop. Bigyan mo lang agad ng headline para padikit pro. Roger sir, copy. Okay. Para po distansya po 5 meters, bow stop. Dead slow astern. Palutado ready sir, Astern. standby. Okay, 5 meters para sa bow stop. Spring line, assure up, sending. Stop engine. In position sa bow. Okay, in position sa bow. Oh, engine stop. Line up. Okay, Okay. Okay, Virados pro, Virados, sabit na. Picking up sir. Opa, Oh, picking up. In position sir. Okay, in position. Lubid na lang to kay All of. maliit mo. Cap 4. Okay. Dira headline mo pro Dira headline. Picking up sir, headline. Para mo na 4 po pa, para 4. Tra 4. Oh, nahuli yung taga pro. Sige, okay na. Sige, dira headline. Padikit na tayo. Okay. Oh. Oh, bira headline mo yung bumuka. Slack mo lang kaunti 4 po pa. Apunte 4. Oh, bumuka yung taga pro. Gandaan na lang. Isi-isi lang ha. Isi-isi lang pagbira mo pro. Roger sir. Okay. Yan, okay. Daw pilot ako Oh. daw. Finish engine, finish the wheel. Pero dilang din. Sir, apunte 1. Sir, kay mga pa, doble na ko. Sige, permi mo ng 4, permi na. Doble na ko. Mag-doble na kami bro ha. Okay, po ako pa. Area nyo na yung lobby nyo po pa pro, yung tagbot po pa pro, tagline. Roger. Okay. Dong, samahan mo dong. Dito sir Dito lang sir. Sir, oo.
Ingat lagi sir. God bless sir. Bye-bye sir. Provider. Forward tag sir, casted off. Okay, forward dog, casted off. Thank you. Tapos na tayo pala, manyobrada. Salamat sa Panginoon. Finish forward sir, 2-1. Pwede na para sir yung power. Pilot. Okay. Kaya pilot off. Yan, baba na yung magaling namin na pilot. Shoutout sa pilot. sa power. Shoutout sa mga pilot dito sa Manila. Finish sa power. Ingat kayo sir. God bless. God bless. Okay. Ito yung nag-assist namin na tagboat. Tapos ito naman yung isa. Si provider. Nagbigay ng provision sa pagkain. Yan o. Ipasa na sa amin. Umaga na. Mag time check. Mag alas 6 na. 5:30 na ngayon.